guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. I see where I for see that this thing. I saw a lot of comments. 90% know say na fake. One, some say na for WhatsApp, some say na Facebook, some say na TikTok. Bringing it out means I don't want peace. But at the end of the day, what we say it was fake become reality. So who we want come believe now? The thing wey we say na fake, later come become reality. How e come take come be reality now? Wetin una, all of una just say na fake, na fake, na fake. How e come turn to reality now? Yes. So whatever they want to imagine, then the person wey dey post am come send am TikTok, and dem come go mumu go see. He wan even go edit this thing, no edit am well. They no reach. He make mistake for the edit. He go dey put Destiny Ebagwa too. My TikTok is here. My TikTok is Ebagwa Destiny. So that one alone, people wey know my TikTok. As e come mumu reach. So they try for the editing well well. They edit everything. Na good. Everything. Join am. Record everything. Join am. Una try, una try, una try. You did a perfect job, person, no. But let me tell you one thing. I want to advise Edward because of the write-up I saw today. That was what motivates me to really come up to this video I'm doing today. Something make me come out. Something really make me come out today. She is asking for advice. Like, make una help me. Or is it not you? Is it you? Or is it also somebody doing it for you? I just want to know. Is it you that is really seeking for advice? I'm sorry. Is it you? You see this family, it is either you are in or you are out. You are out. No two ways about it. Yes. So we are in. Okay? We are in and we are in for life. Forever. If you are waiting for any other thing, if you are waiting for any update, you go gray hair. Go gray hair. You go gray hair. Okay? So it's called, abeg, make we end that matter. I just to come this live to say Father's Day. Una come meet. That's what, yes, so. I want that one. Daddy J, one drive us. Yes. Okay. Faith Bright, it is high time your mother leave you. Favour Albert. Favour Albert. Nothing is going to happen at all. Faith Bright. Faith Bright. Leave am, leave am, leave am. I don't. No, I see, let them, make them do wetin they want do. Like goat. All these people, they don't get, they don't know wetin be their problem. Favour Bright. Go to court. Yeah. What to do? You know. Drink water. Yeah. If you don't like the way I tell the talk, go to court. Ya tell me you, eh? Yeah, what can you, you barrister? Ya tell me you, eh? May go court, may go court, may go take charge of a lawyer. Go go, man. Tell me you, eh? Come, I run, leave, I run, leave, I run, leave. May charge of a lawyer. Where they come and write my song. If I ask you the man, I don't want to talk. When all the men are going away. Charge of a lawyer, me, I got what me. Yes. I don't drink water. Oh my God. I don't want to talk. If I start, I don't finish today. So let me just. Let me reserve my comment first for another day. Please, so I beg you guys should mind your comments. We are not here for you. We just here. We are not here to start. We are not here to say anything bad. But please, no more insults, no more bad comments. Please, mind your business. Now. If you leave this family alone, leave Destiny, leave Ibagwa family alone. I mean, it's okay. Listen, if you guys can, you see, if you don't love person, no need to follow him. Like me now, there are some people where I don't want make I dey see, I go block am. So there's no point coming to somebody's live video to write rubbish. So we can, so I beg, enough of the insult. So let's just forget about it and push forward, please. No, this one where I talk, so I dey buy. Sharon, keep quiet. Sharon, where we are. That one wey dey say threatening, wetin that one? I know they say all the Sharon, everybody cannot be the same, okay? Keep your smelly mouth to yourself. Sharon, get the fuck out of here, man. I don't mute. I don't mute. I don't mute. People have been stagnant since last year. They have been stagnant, like, e be like say the something just dey help me share this, your thumbs up now. As in fact, this is it. Okay, let us. Mona thumbs up this video. Mona just the thumbs up. Even though I no see share, Mona thumbs up. Me I dey see thumbs up for this video. Me I dey see una comments, una reaction, una reaction, una reaction for this thing. This one no be play play matter. Before una go know now, somebody go just fall down, go kpai. Then everybody now go dey shout, shout. Make we try. Make we bring this matter. Since they no fit talk am for inside house, since Destiny Ebagwa no fit carry this matter do am for inside house, he decide to come beat Evelyn for outside for the second time. And I think no be wetin right. You see, this thing Esther is doing, I know say some people, Esther get fans, but me no wan come saga them because their matter no too dey do me. Wetin you see dey do me different. Yeah, we eka zekema mie, but I mio we no mi je. I said this in the very first day. In your case, before they start to dey prepare for this marriage, I call Esther Edokpayi. Thank you, darling Edo. I say, I call Esther Edokpayi. I say, Esther Edokpayi, now you want to go and join this woman. I mean, we know Vijay. Respect her. If you know you really want to go and join this person, forget about what happened in 2019. It has gone, done and dusted. You did not go and marry Destiny because you want to retaliate, because you want to fight back. But I know where, but we do it. Don't you want forgive the where you lele home do. Go for who have me with yes, I have forgiven you, and I want us to move on, and I want to join you to enjoy your marriage. When people even say where words or makajo word or makabi or yo or word ya to taji. There are some marriages, it's not yours. I don't even know the reason why I married Destiny Ebagwa. I don't know the reason. Me myself, I don't know the reason. I may not still know the reason why Evelyn, no be aburume. I don't even know why you accept second wife to yourself. You want to buy yourself now. You see it coming. You know what was coming of you, but you accepted it. You know what was coming of you. You know what they said, what it means to be bigamy, polygamy, and trigamy, and threesingamy. You know what was coming of you. When I was growing up, I was married to a gentleman, very rich. When you say somebody rich, that's not like they be broke. Get money to P6. Anybody not put red for anybody comment. Everybody get to speak his mind to make sure say we help these people. We are helping their distresses. Now be me their distress. As you see me so, you see my bone not there now. If you distress me, I'll pursue one. Come on for house. Now woman get power, authority for abroad. Honestly, I don't know why Edward have very low self-esteem. Me no don't know why. I tell my boss say, I no want. Me, I don't get black boy when me want marry. Me no want marry you again. You see her? I push her, I introduce her, give another woman, I push her come out for my life so that I will get peace. Like I not push her come out for my life, I don't feel live peaceful life. That is it. You know? Talk, you are a weakness, my darling. You were there. When I married this man, the man na worry we dey. I can't travel out, leave this guy. The girl wey dey help us for house as a housemaid, na Isha girl. Before I come back, my husband don go tell me, Papa na chief judge. Wetin dem dey call Chief Justice, Federal Republic of Nigeria. They get name. I don't want to mention their name. These people get name. Na Isoko they get name. If Papa come call me, say, "Oya, pack your load, come marry," because your husband say no dey come abroad. I come pack. You, my weakness even dey, or the only day here. I buy the latest Mercedes. Tear rubber na belly I buy and carry go Nigeria. Say I wan go marry. 2009, I dey tell you so. Now I comot for Europe, pack go Nigeria. Before I reach house, they don carry Poleke wait for me. I reach house, na Poleke I come meet, big belle. I say, because the man come dey post me. He say, me I wait, me I stay for Papa house for Benin. I say, why? Na we get house for Warri. Why I go stay for, I just dey come. He don come, we, I buy two jeep. He reach Lagos, he come go, na buy one, he reach Lagos, he buy one for Lagos again. Say make it two for the marriage preparation. I dey tell you so. Say one buy one jeep, join. You know, we get cars, talk of cars. The guy get cars. I no look him weight. Say because he get money or he get name. The name large for Warri. Only if you mention him name. Na him with the Mayiri, the crocodile, they make up. But with all this name, I no stay. They beg me, no say better people that women they take they count their riches. If they want, if they get small money, they'll marry young woman. They get small money, they'll marry young woman. I say lie lie. I saw it coming. I no go fit. We as I just dey drive, dey go, the papa don tell me say, okay, stay. Make we just do everything for Benin. This time, we don use container pack my load go Nigeria. Say I wan go marry. Since my husband say no dey come Europe. I was left with no choice than to go going back. I reach Benin finish, I sit down, go stay for Papa house for GRA, come dey there. Papa no dey, Papa dey Asaba. Because e dey high court for Asaba. And Papa dey for Abuja, Asaba. Every that day, that week, e dey Asaba. You understand? I never reach house. If Papa come say he go come that weekend, make I wait for am. I never go Warri. I don't know wetin dey happen. As Papa come dey speak, so come for am say, you don tell your wife say see wetin dey happen. Because Papa say no. After the marriage, they go tell me. Me na me dey hear Isoko, but I no dey there when they tell. I just the thing dey enter my ear. They dey their room. Ah, okay. Before as the Papa just dey comot, me drive. I don enter Warri Road. The guy no dey control me. Where you? I say, why you dey ask me say where me? This time, Papa call me. They hear say they go Warri, come back. I say, Daddy, no. Me wan know wetin dey happen for that house. I reach now, come meet Ekpolieke for house. Who be the Ekpolieke? My housemate. Ah! Now I say, in fact, you wan even carry woman, you no even carry the fish wey big pass me, you go carry house girl. Now I say, okay, no wahala. Now Papa come say, he hear say me go Warri. Me, I drive, come back. I have to respect. I drive, go back to Benin. That same day, I drive, go back to Benin. Now I think Papa say, no problem. Even if I don pack my things come, no wahala. But this marriage no go work. I no go gree. No matter the money wey the guy gets, I say, I no dey gree. I no dey marry you. And he be wan quick marry me so that if you don marry me finish, I no go get choice. I don say, oh, Tope, I no do. He say he go kpai me. I say, see you, you get power to kpai person. Na me suppose to talk say I go kpai you, but I no go kpai you. You must see my destiny. But today the guy dey see me, he dey hate. Because the marriage no kukuma cost you work. He marry the girl, he do court marriage, he do traditional marriage, he do church marriage. He do because the guy get money. Wetin he wan use money to do? He do am for that Ishan guy, finish, carry enter house, gba, gba. And the guy born two children with three children put for am. He open big business for the girl. Before you know, the girl carry toto, enter outside, begin dey do the vaga dey go because na for road I for see that one wey dey kpokpolo dey go. I see help carry enter, so you come stay with us. So last time I know say I go do bad. What am I saying? If you know say yes now, they don't know me now. Now I say, so Evelyn, you do very big. That's what the fact say, you call me somebody, you cannot call me somebody, you no come go pursue person comot, you no pursue anybody. Because if destiny wanted to marry you, join that one. If you see do as you do, oh, too so. If you see marry you, join that one or go. Marry that one, marry you, join her. But you see say na you enter eye. Our akpologbe ikwo deleyo. Na you enter destiny eye. Na I make destiny go for you. And Esther, may I just burst your bubble. Not too happy. If na happiness you dey, pack well. Because ukpokpo na ya gbeja Warri ekeku. Wa we ebo ma we ne bo ese. No ka dun ebo sena. No ka zese. Ese we na do wa ma en we te do te. Ami o we no we je. I told you guys that I told Evelyn, if it is not under duress that this is what you want, you are going to accept Esther as your sister. Yes. Take her as your sister. Take her when you take it as you see it. Don't look at it like, oh, wait, no, no. Just take Esther like a sister. But all, see, even on all these things, I give a tana. If Esther, una no bo no ladiana, well, because you are there to fight her back because of what happened in 2019. You can't come around me, oh, no, VJ. She wanted to scare, like, as you were what happened in 2019, where she wanted to scare you away, no, so that thing, eh? Because they have passed through her teeth and tout. She doesn't want anybody else. No, we are there. Or we be mo pa yo, eh? Or don't be the destiny. Edi ave bi se yo suwon, eh, ma ka ewe deji. Many mothers, ya ne ya, me no social media na ni ji ya bi de lele ya. Ma he ya social media na. Even in and out, we know many. So, oh, suwon, eh, ji so adoke sumu. Oh, suwon. Na na ye ka ga na wo mo na. Eri ya suwon, eh, ji so ade. Okay, sunu. But this is wrong. The way you are, okay, just look at now. Eh, what is bringing out this thing that to say, oh, I don't know, make I run come for us. I go read that phone and just start they come. Immediately they play this thing finish, this conversation when they play for years. So when they play finish the next day, when I see what it come happen. When I see what it come happen. The next day. When I call it here, and they come. People, everybody, every man with it came to. No, okay, okay, your balance cash up. I cannot laugh with you. May I go bring and come on and they see. I go bring all of them. Where them? That person be Davido. That person be Shoma. Shoma dey Davido, dey carry, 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 the chuku chuku, they go. No co-wife can never be sister. My uncle is 85 years and he is the wife are in their 70s, but they still do competition till the Then, okay, not this one. Wait. Osano, I see your video. Then though, you had to go because you need slap, you need beat. Yeah, oh. Oh my. I use Pidgin take talk am. Who no dey hear Benin go hear my language for you. Pidgin. I see so many, many things yesterday. Na me so Igbina woman. Because since 2019, they have been dragging me. Make una share this video. Make una dey put love and like. Make una dey share am. Why dey love am? Why feeling here you way? Ah. Then the next day, now she come out after more pressure. And if you see her in this pressure situation, in this pressure, Almighty wa woo. Lare, ori iro wo do ma fi ayo woru. The last time I check, they tell me say you get document for abroad. Say na abroad for born your pikin, for father chat, they give you paper. Now you get international paper, visa to come here, you get German document. Wa over Nigeria, we hit. No, we don't, na hechi ya first, no buy word o. Because imi eri enu, eh. But it is better. We, our na gear, or massa, our na vie. We do ari zi, ari paint. Baba, he didn't get jurero. But this life, never, it has no duplicates. You live it to your fullness. It's this, me, if I want marriage, they no dude. Ballers. What they do, hands up, hands up. Then they say, "Auto pay, I don't want marry." He sexy. Now you don't have word of my guy. Ijo. I know they go, I know they do. Because the first experience was not here. I almost give up. Guys, I think what who? Na for Enugu they go take care of me. I almost run mad for Nigeria. My friend dey here. My friendship dey here. Go fit talk say yes, na true. I almost bah. They rush me. I spent how many weeks for hospital? Hospital no fit even take care of me again. But juju, how the girl use am follow me fight. Na him she get. My enemy, bye. They rush me say I don go. But na me dey testify today. So this experience wey I get, nothing dey make me, I dey look before I dey go my manager, I go fit do am. I dey surprise her well well, I go check her. If you no favor, if I no say no go favor me, I no dey go. If you quick you put money for my head, I go run. What you go fit do me? No be celebration. Just like the birthday wey I do that, everyone say, if you don't go do marriage, oh, if you don't go do marriage, oh. That one no be marriage. If marriage dey pass like that. I kill cow. I slaughter cow. Money wey I spend pass 6 million for only birthday. Regrowth capsize. I make sure say they chop belle full. Area they always say marriage. Na club, all my club dey there. Can you hear Zijo? Can you Bomejo? Can you to Bome Coco? Everywhere mats. Everywhere mats. People dey say party where I just plan that 5 days. Everywhere mats. Now let's say I don't call. When I do my party remembrance that day, everywhere mats. When she flex the front, name wey you don build. No know wetin be Edward. Edward na name wey they don build long time ago. You don build your name. Wey we know, even when we dey grow, dey come. All of us dey. We don dey hear your name, dey come. So which name you want build again? Which influencer? Which man wey you want influence your name again? What you want? Na for inside bury ground. Who we do? We are not yet famous in here. Be owe Osaga we we no one suri o no do mweri ya owe su no di na ko gbogo go bokpa. What are you talking? What are you talking? Ezemana gala lai were gbe. Agbon bai. Oba gbon ba uri wu. Aye ko ame go ba. Wa ma ka on tedo. Cause wa gugwa gwa, wa gwa gugwa gwa. O wa to ma wa gwa gugwa gwa, wa ya mo ebo. But it is the fact. I don't know whether they use am give their awards. I no dey go. Eh? I no go. But last, as I sit there, so at my age, people wey dey call me from different country. Are you single? I just want to marry you. I don't want me friend, I want marry. And I say, marry no dey my diary. I say, if I don die, if I don come back, come marry me. Because I don't know you. I don't know as you want to treat me, but the way I dey treat myself for inside, I like am. Nobody dey hurt me. No man dey hurt me. No dey sunu. Truth. No man go fit hurt me for my life. After no pressure, pressure, pressure. Now, sister come out. Other dey for me, man. Which influencer you want? Which name? Which name? Your papa no get name. Aburo me no get name. You have name already. The last time I check, you have a name. So which name you call it find? You get shop, you get car, you get where to sleep. Which name you dey find? Where you never show hand? Which name you want to be Mrs. Ebagwa? Eh, na name. If you mention one person name now, all of us dey that marriage. Me, you, even you, you dey that marriage evening. You remember I said that marriage, no, when the marriage didn't turn to say, e no reach 6 weeks. When the marriage tell Boloba, when the marriage take Boloba, I greet you, President Speak Well. When the marriage take Boloba, na this country, na this Edo State there. Na palace for do the marriage, you remember? That marriage get to deal with royalty and Igbinejo pikin, don't forget. That marriage, how many days it last? Also no be name. Royal priesthood. Iye ma ye ewe. Aba uwe. Where ye ewe no ya gbegboa. Ba we kia wa hu ne ba hu mi ne kia. Uwe ya ikeke. We ma ga hu, iye wa hu we, uwe anaka keke. We ya gwalo do my marriage, is it force you must marry? Eh? Thank you, President Speak Well. Thank you so much, mommy. Let me share this video. Where he head where? Then she now came out. for so many things. I no dey talk, Igwan, I no be person wey dey talk. The only thing I know, I come, I'm not a social media person. The only thing ni business ni ese. Ladian, you live video, we get gbe, kinto, ebube, odayo, eyin ese. For my greatest surprise, if no ikpa won di no there, ina do ami mi so. Gbina wo me. Oga ime ne vi no ya buru me. No ye wo di ova, or di, or gia, ina gi okpia, ina gi okwo, ina do gi oma we. Use a fake account, ya ladian. Do agbeni, nuga agbeni, nuga send ge, nuga send ge. Oga ime ne vi no ya buru me otai. Iyomo, all the mothers, all the fathers, one moya yoro gbona. Emi ya no Osalobua gi jine, no gi kwa ma kia, no tie me gbe ni ge lupo na me ne vi no ya buru me digwe ye na. You see, this video she did was under duress. Agbiye ne wowa. Agbenya ne wowa. Wele no no. Eruwe do 2019. Eruwe do 2016. Eruwe do 2011. E fo me kuwa. And that's right up. Where iya we fake account no. Oh, why fake account? Why fake account? Emi ya wa so nu wo wa wa ya. E fake account start to pa na wa emi ya no sunu. E fake account desi na wa emi ya no sunu. E fake account e what wa na wo ye represent what. Ona wa emi ya no sunu wa this level wa. E ya na wa do fake account. Wa se na mosiba na wa do mosiba. Wa mosiba. Awa mos apa kebe no wa. O ha gi wa temata. O ha wa wa mo wa bi na. Me ma o ha mo wa bi na. Me ya pe me asala ja kede adi. Once bitten, twice shy. Ye ki do ladi aso ogwo. We are me the kind of, no, egbenya tun. Oh, Baba. Oh, Baba. Yes, say they use their take swear na truth. Yes, now. Yes. Iboni do dey hot for his house. Agbenya kan e wo wa. Ulule o. Osalobua ya ibe hiana. Ya ibe hiana. Ya gbenya ga. Ya gbe la komo na je wo po wa. Yo kekere yo kayore. Omo na je wo po wa we na ri so kekia. Yo kekere o yo kayore o. Ina ya hian uko. Wena ge owo ke die kia no gi ba conglomerate. Iya kasili ya no ladia. Oge, oge. Wa gbole depo, conglomerate depo of oge. Ubu di mo fi wo. Eni, agbon fi eni. Iya ivani. Iya we, oku we what? Oku no ikpa. Ya ni sokro no lo di mo fi e. O ya di mo fi awu. Ena we mese. Ubi. Ola bi di mo fi ogbogbo e. Me, oh, akpe ki me ola we gbe me, o we gbe withdraw. Ena we mese va. Ego me ta. Ubi. E so ki ya lo di mo fi. O e ti pato don ti e boyo. Wa me ti me ne mo se. Ogun nua. Isago nua. Avanu kunua de ne ti ne. Abeg, don't do. Why go say no be your pa? That one. That one. Oh, Grace, Grace, e don do for you. We are learning. We are learning the hard way. We have to learn. Eh? The Deutsche sagt, heißt das, meine Erfahrung. It's an experience matter. You know, you get experience the me with the buffet. Anyway, when me China. Ah, I will be. Oh, yeah. Destiny no me bagwe ya mare wa mini soke. In fact, no say soke ye mare on your Esther don't buy. No, what we be any ye ya mare. I don fit hear am say she dey beat it. Like, wa light and light. You know say me no good. Let's focus on topic. Una know say me no dey lie. Because of juju, I no dey lie. Na wetin my eye see now dey talk. If you dey talk am, if na saga, I go use am do saga, I go run comot. You no go see me second time. But if na real, I go dey repeat am, I go say, "I'm a body," because I'm sure of that thing. So, sorry guys, share, share, share. Let's focus on the topic. Yes, no wahala. Now she come out. Ira on na ever. If I know one, know two for wetin dey happen so. Maybe the person go say na me send am, or na me bribe am, Or come out, come talk wetin you dey talk. Ladian, don't worry, I support you. Yeah, more support. Maybe I come promise am 1 million. I come promise am 10 billion. I come promise am say I will give you so so thing. I beg you in the, I want any man or woman. If I, who is there? Who is knocking? Please hold on 1 minute. You see, she was so nervous. She was not okay. I'm on live video. Wait. Even when she is doing this live, she was not okay. You Sorry, can sorry, see it. Fans. If I know one, not two for inside. And this time they don't. I just pity a word. And this time they don't baba abolo. They don't baba abolo. When they go use the swear in your why in your fumegbe. Ya gbe tokwane. Okay, like as you go could we have in your one. They don't want to hear you what that way feel way or how you book, but that is una in your one no sure. She's passing through stress. Yes. Now we say Destiny Ebagwa in your one no sure. Because if he's sure, those are the red. So you know say that time as the young new married now tell Destiny say, oh yeah, since we are forgive Egbeneni, una don pepper us wey be online in-laws. Oh yeah, make una go use the ve Emiowa. Use two of the ve Emiowa, the one wey go do bad against each other. Una want counsel una say Emiowa of the Destiny Ebagwa no sure. Ah, because at this kind thing they say make they know you do. This one no go do one, this one no go do one. This one no go do this one bad, this one no go do this one bad. When I me, he said, may Destiny accuse her of the crime. You understand? Now, she not don't come out. He show, hey, oh, Baba, Mateo, she swear. But we are for blame Edward. I know say I pray. She for not come and do this live video. Destiny for carry two of the go swear juju. Who get hand bet because there is a conspiracy inside. This you know if you do am. There is a conspiracy stick. A conspiracy kiss you way. When you see it, even Destiny a woman, we not really pressure in the way because of where Esther where man. We even talk on that. I say now even because of Esther you want go marry a word. We talk cannot say we be online law. We not dey see me, we not talk. We not go see me, we not talk. But when we see the truth, we go talk. We not see that because if you want marry a word, for the marry since. But because you know if you go marry Esther without you not marry a word, make you wrong. Maybe Destiny accused Edward of the crime. All these things now Esther and her gang they run. Now they run. Well, what time? But my eye no reach am. I don't feel accuse her of it. That is the truth. But if she get am for inside, where people they say, if they ever what she do for 2019, you even do 100. Ah, she go quiet. Why? This thing is past. They've settled their grievances. And Esther say, hey, me, I must have done it. Although ya makbokwa, I went in the one even show promoter no. Ya makbokwa, the show promoter will you and anywhere we marry. Or you want just want to answer that name, Destiny Bagwa. I beg him no dey so when you jam here we so komish. Me ma beg him no crowd diva. Me ma Destiny Bagwa me go say Davido. Eh? Bo me go so abi me go say Nedo won kolo. Ima. Then why not private jet why fin ya? Other for my the private jets. Na mi we who wa gbina yi no kala we. Eh? Wa gbina yi na. Common vanity upon vanity. Material things. Material thing. Material thing me no me kwe amego yi mo. Since me we to odo ko ba me. Iwa ka me la wo ra mi yari e worry. Wa yari e worry amego jo mo jo me ko we se. Iwa na wa ya gbe so that we wa kabo we ni ti go nu we o. Let's go there. Let's listen. Evelyn Aburime, anything wey I come find for this world, me I no see am. If I send man, if I send woman, say come out, come begin dey type, come out, come begin use fake account, come out, come begin do this one, send message to so person wey dey send message to. If I dey, if I know one, know two for this matter wey dey, Almighty God wey create heaven and earth, make I no pass this year. But if I no know one, know two for this matter, I no say man, I no say woman. Somebody just come out from nowhere. Say, wan come spoil my name. He wan come tarnish my name. Anywhere where that person dey, who dey support am, who behind am, who dey side am, how many of them wey dey this matter? Oh, but I don't know, no, you know, talk about now, wa gume tie no money, wa gume ya say no money. Oh, but no, ya type in the stroke him way. If you not die, if you not your, no destroy your own. No family, family will destroy your own. Can we cannot do what talk about nigga me or make the person not see am? Mothers and sisters, I'm nini die here and idigwe. Oga obia, oga okwo, no giro to tell me na na. No when you do ya me ni we say wan make come spoil my name. Make come drag me come out. Ogo me fe ko kia. The only thing I know, I know my business. I'm not a social media person. I don't do social media. The only thing I do, I come out in live video. I do my business. If a la we be gay, if a be yo, if a te joke, if a yo. Since 2019, they have been dragging me. Me, I went in Megele swear a saga. Emi ya ni ya no esunu diamond ni na ta we 2019 ri me wona ri me wona. When I say some certain things, ina poor, ina poor, ina gwaladian. Ewe ya ni dia many one now, they will come out and say I should forgive them. Because ewe ya ni saga many ye do ladian we Jesus, Jesus. Forgive him, oh, forgive him, oh, forgive him, Mati, Mati. But I'm not a social media person. Oh, you. Let me leave that one aside. Ah. The matter no rena irena. You need to tell me now. Mama register one. Oga ime na evi no be aburu. Ma register one now as a saga mate now. Una don dey inside the saga house now. Saga house of horror. Why Rugwe not ready? A ban. Man, you don't do. You are not a social media person. You are a social media person. You just that we just dey feel your pain. We dey feel it. The pain is real. We feel it. We feel you. We hear. We feel your pain. No ye what did you want to take matter now? Oga ime ogio be na gio ko. Ina gio ma we aladia with fake account. Do agbele mi gbene nu gbene na do a send ege no hia send ege. Do a won na me na ejo bia buri me. Ni ge lupo na. Ni ge lupo na. Ni ge mi ogogo. But o ima opa na eva. Omo no wudi e dori ame ni wa na. No gi ladia with fake account. No dem do amie ya. I don't even have it in my phone. I don't even know now. No dem do amie ya na. Ya we ma dere. I mean, it is emi ya no ni dere ya we no dem. Na we me na evi no ya buri me me ya to. I didn't know there were no ladia one now where nothing dey happen, nothing dey sap. Now Esther children dey talk dey so and Destiny could not do anything about it. Destiny, is it right? Is it right? You want to use your house to become house of horror of fighting. Only I learn a kick on you talk. Ah? Is it right? Is it a right thing to do? Ni vie style dokpa yiga gbowo hun we no deal. Is it right thing? You do, you just forget so soon. The area you people have went without nobody. She was there. Awo mu bi adobe na we mu we we we. Air Force. Ove so do aye. Odo ni we si oni we ri ohu. Yeah, of course. We we mo mo bi obi. Nu we we ya di na. Ove ka we bie yo we ma nu gbe no bie na according to life story. O ka we bie le le gbe ya ne. Ma nu no hi, I'm not interested. But you cannot, we ma se ti kunya ku gbe ya se ma. What do you really want? Destiny, no vie bagwa. What do you want? I'm not even aware of all this thing. Sorry that I'm speaking Benin, I'm speaking this. Please understand. Because enough is enough. I'm not a social media person. Ọma ga-abụ wa wa abụọ. Ọma ga-afe efe ofe. Ihe meti adi we ndole le we bie. Wa fefe we ihe meti de le we do I drag you away. You drag anything with anybody. I mind my business. I'm a very nice and play person. I open my heart to everybody. I joke with everybody. I play with everybody. Ekene pisi ye e igwali igwale so. Ana mi ga ro pana do ladian from nowhere. Owo ni e dori ame ni wo wi mo giyen ladian. Be social media. Owo wi mo giyen ladian be TikTok. Owo wi mo do promise yen mi. Wi me na evi obi aburi me na yo wo diri ova. Mo do te, mo do ta mi e wo ni e ladian be TikTok. Ni e ladian ni e ga send e get different people. Emi ni do gwala ni ga mi o. Emi no, emi ni ga lupo na. Eh o. Ado, ima pa ma eva. Ima eke no rie, ima eke no kede. Ima wono we, ima wono side, ima wono rototo. O bia no no, o bia no no gi side o mani. Inu ya no gi gbaro. Inu ya no gi gba involve. Inu ya no gi gba ta, no gi gba send message we me tari me mata ni mana pa ma eva. O mani, ebu arota gbona wa tie no mani. Osalobua no ye ina gwa gume ya, Osalobua no gume tie o mani gbe. Ami no yo mani so ma ya sa, ibi o ibi ya sa, iwu iwu ya sa, family ya sa. Emi no yo mani so mani ya sa, emi mani ya me peace le dagbon ke family of. No ri we ni e do ri ame ni wa. No we ni e do ni every time, every time, enough is enough. I don't talk, I don't, igwale me. Igwale me, I don't talk, I mind my business. The thing is getting too much. It's getting too much. You guys should leave me alone and my children alone. Leave me and my children alone. I don't drag something. I don't drag with anybody. I mind my business. If you build your house, you build your house. It's not my house. If you have your money, it's your money. It's not my money. They should leave me alone. I'm not a social media person. I don't talk. I don't. I mind my business. And it's only my business. I know my hair business, hair what business. I'm not a social media person. I did not send man, I did not send woman to come out, come and be using fake account to rubbish somebody. I'm not aware, I'm not part of it. Does it mean that all these times na fake love? Now make am. If some people will come out and they will say they don buy house cash. So go say they buy motor cash. So go say they buy keke cash. So go say they buy dress, maka maka cash. I no dey poor, you know why? So go say they buy gold, igoli, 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 cash. I go dey look. Oh, till I see the receipt wey you take buy am. When your name dey, na fake. You are a liar. You are a bloody liar. A pathetic one at that. Lies. If you really buy house, you really buy motor. The first way, may not buy the social media. Before you know, they don flag the receipt for your eye. Wey carry their name. Now make me tell another say, if you know say you buy gold, because gold, you cannot buy gold without receipt. Ọma sunu, ogi me ya ya me receipt. Ivie bidi men me de 1972 me receipt. Original bill, now see, I wanna use am dress for my party. I know how much I take buy am. E get receipt. For the Hausa man for buy am. All the receipt you wan buy, get there. If me receipt ye show. Yes, women. Now, me say na mature and wise man dey marry multiple women and succeed. Let's be honest. Hayward made a mistake. Marrying Destiny, big one. Definitely. Hayward made mistake and Esther also do. Because Esther, we didn't carry one, couldn't Destiny near Bayana. We know the story. If she for no gree make Destiny marry join her. Egekwe. Ave fake love wa ga mama eh. Oh, oh, one. Oh, oh, two. Ukpon wa wa gbajo wa ya nyaga ya wa ya fere ya because wa man at your love. You don't know what is called love. Love answered it all. Love forgive without looking back. Without even remembering the pain you caused. That is what called love. That is what called love. Love never counts. It can't wrong. Love never counts wrongs. He only accepts. Say, "Baby, stop doing this. You know I love you." That word. Today, our last session of exam today, my teacher, do you know what he said? He said I should write a poem in Dutch. I show now the poem where I write. Now be our last. The thing is getting too much. Edward, wait. Please, you. Edward, wait, I dey come. We no say too much, we dey come. See, me I tell you what I write. Me I show you what I write. They say me write just poem. This poem is tell me how you feel about somebody. It's a poem. Listen to my own poem and I'll come tell you what it mean. If you know the year Dutch. Now, ich bin so glücklich, dich an meiner Seite zu haben. Wenn ich in deine Augen schaue, sehe ich mich in dir. Ich würde immer für dich da sein. In gute wie in schlechte Zeiten, sorge deine Lauschen, er rechnet mich from morgen an mich. That is love for you. That is love. If you cannot see yourself in your partner, if you cannot look at your partner eye and see yourself in your partner eyes, not even wife. If a partner can see himself in me, or I am, anytime I look at your eyes, I see myself in you. It means I cannot hurt you. I cannot do anything bad to you. Because anytime I hurt you, I hurt myself. This is what the poem means. In good and bad time, I will always be by you. In good Zeit und schlechte Zeit. Ich bin immer für dich da sein. That is love. You people did not share this love among you guys. Pretend all this while. Somebody is hot. So somebody is about to go down. Guys, you help me to swear for this person. If I'm the one that has said the person to come and do it. If I'm behind it, I'm the one that did it to say, come and write this thing. Come and use fake account to do this thing. Come and bring this thing. Fake love everywhere. Too bad. I need it this way, I will not get it. I will not see the end of this year. But if I'm not part of it, I don't even know where this thing is coming from. Please, you guys should help me. You guys should help me to lay a curse upon that person that is doing it. Meno, meno, eh? Oh. Hello, Daddy. Hello, Daddy. Laveze. Idomo. Wa tora de ko baba. Eh, real life. Eh, oh, iwa real life. Eh, ti ma gbe. Eh, oh, mama gbe. Ima chani ma accept love you. No, no, vi bia kala wa. Eh, when you have la wa now. It's our time. Eh, they talk to safely. No, Junoro ege rule la do avie mi bai. That means some set you why. Ni mo speaker. Go mo speaker. Go mo speaker ni ya we ta. Tai. Where? Iwe amo speaker ni ma ya we no ta. Okay. Eweva, we mi eweva ro kurie na dia. Eweva kurie mo. Eh o. Okpe ave ku eva, ese ti yo ku eva. Okay. Destiny, ma, yoko ni omo bi o. Okay. Yoko ni omo bi o, no, gbe wa we ka we mi ni a ti wu no. But omo setting ya. Ona di obojo, we no we. But the issue no run na, we me himi wa no very media, wa la wa so wa any ya ne. Because anything no soon wo wa na ta. Is there any of these media people that have, you know, no me no cost, no reader? No, but none of them. But when media are trying to go into matrimonial issues, trying to be going to the things that is not their own issue. Oh, we no hear. At times, when we hear him, we hear good matter. Eh, guys, you can. It was so. Where the apua? Destiny. Eh, you know, Baba. You know, Daddy. Masi, I know. Destiny, ma bio, you couldn't. Oga mataji. Oga no ma mataji. Iwe no vi bi kai la wa. Me ma yo di megin yo vi bai. Eh, o we no vi la wa, Baba. La do me no ba la go mati. We no vi la wa. We no di esta. Okay, epa, epa, oh, Daddy, oh, Daddy, mutane. Okay, wa tira, wa tira, wa tira. Oma tira. Okay. Epologan. Yes. Okay. Okpia rahi, ogwe no. Okpia no si okpia no. Okay. Omo no be bie, bi zikpakpa no bie ezinyo. Era omo no bie e destiny. Destiny no bie no, mo abi omo, oji egbe ya gbon. Yeah. The life goes the way it's going. The Italian wa se anegbo egbe ani asete. But Mamuel Adiania. Wa se anegbo e oge social media. Oma, oma epa, daddy o, gomene watakpa, gomene watakpa. Obe keke na mi na we ni mata, be ni mata na ije na ni eh. Iya to be Mamuel Adia, Mamuel Adia, mama ju ogwin ya to start with. My dear, mo jare na me no go, me go afu, me to go me wo ka bi atasi, me to go me. Then, go ahead. Then, when the matter na ije na ni, eh, osunu no sunu no. When o ka one of that first day ni, o wa ti o ka gege go gbe mi o wi buy number one. Number two, already the second one. That is, that will be the table na we buy. Number one. Already number two. Oh, two. Ima o no respond to anybody outside. Ima to one ahin. Number three. Our TV 002. Our ni alawa. We are epa we si TikTok. We are TikTok uzade odo. Ugbe ni vi 002 egbe vli ene de yagbesi. Ori bieka. We no da fiya na whatever. O wa kile ga wa ni akoko agbo wo kanodio. Is it fair? We no na be go jiyan ya jula mene. We o jiyan jula me whether a rig or fake no ogbeli ya tokwa. O jiyan jula me ne ne si no ba viyan ri ogwa. O boya do vi o boya bobo no wi wo bobo na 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 ja bi bai na. De ma tagile no. This is ya we fake akato fake akato do kini. We na ya we mi di me no because okpo wa me na wa wa. O we bo. Abi maji. No, you can't tell me that. Yes. Any men no hwa. O imo bore yoga yo bono ba Benin Kingdom. Uwe bo ma na wa ma e uwe ni ye. Iku ni ya ni ogbeda million million. Ma e ni polygamy si ye. Aji ku ya ju lave. Emi awa sunu e o mi be. Awu gbe vi yan lo te godo. Awa vi lave yo to. No gi mo bo do su e. No mo bo ha je ni bojo. O wa le. E wa pa iwa re gbe la wa. Uwe he ni wa ve du e. Eri ma ya yin le ri e. Eri ma ya yin le ri e. There's no two ways about it. So, like, when you come at Tabano, we na mo ono ori oku ifo mo so amo ekweva to control the two of them. Destiny capable or ya because I'm capable. I'm a capable. Why you capable? When problem of good bieka, a problem of good bieka na ni me beg you no we are where you for warrior. Eh, no ti o we ne kere no ro. Ere ni we ya ne de eri me we vari e va ke tera me. Me ma show me a stop iveva. O sa ba le gun stop iveva. Eh? Ijo. Maybe. O be to be a mo ku eva, o a me ku eva. The reason is a problem here do ame na here no a media problem now. Not the media not capitalizing to the them wey the media people. Issue adere wo wa na ta. These people going to media for and near your ana segbi ana tamwe fa family. Oh. Na matter tama because some of all these people that they might not know me dey te hakela ni ya. Evelyn is not here na wo bi aburi me. Egbe to ma hakela ni because or they go too far already before. They never run no kagume successful conversation or hakela ni ya ya hakela ni no ya get information. You should check herself back because I felt bad for her. Well, you know ya agun wa vie wo bi gwe to wo vedero. You understand? They don't you even know ya gele tani gele oje. Osabwa bere eh. But if you check herself back, don't almost no go boy say. That means we ma understand it. That means we ma understand the chat. Every man we chat in here kakaka. Any destiny keke ni star or we chat. No ga gwe okwa chat we the chat. Evelyn kakaka. Ama akela na Evelyn but iya itana maybe Evelyn or information only. No ni ya gun ya eva kon we line. But wa wu wa eva nya ge innocent wa ki. E ma tana ma de kindly. Kari mu e ba ina we yoro to to e. Oji vie la dian. E ti ya kila na Evelyn kakaka ma kila e line oge. Yeru we the same. I just said that because with this modern technology now, they get on hacking line there to be no ya penetrating line because these people now they can hack the line. You understand me? Which is anything can happen. Obi ere wa o ma no me mi mo re ti se no give her. Oh yeah, do vie la dian. You understand me? Yes sir. So if it happen that way, they are very only. Then oh you go no free man there. Ave bo egbo wa so kwa mari ri o. You are right. You understand me now? Yes sir. So it's well. Take it easy with it because o wa ma o bo na bwa ha. Iye no ri oku ojo no ro wa ni. Yo, umozo wo wari ro obo. Era me wa mi oku no kere. De ra me mi wo wo ma me do de ba. Iko no no ni oya kiro ne go ni la wa ne. Egbe gun ajo no to oku ni la wa ne tota. No matter anything no sunu bia wa me re. That should be the thing. Ni me do Of course. Marry the heart of that woman. Yes, ya wa me re ni we tani daddy. Ya wa me re ni we tani we ma beg yen ha we na da wa sunu. Yen ha na do we video. They were talking about it. You know that way nothing dey happen. Instantly no heck in Destiny have be kalawa. But Esther na ga choppy. On a Destiny, a Destiny, a what keke sta yen ha na ladia. Do I talk about the same issue? Why would they even talk it outside? Why? But when they go jo. Agwa we odo wa gwa gwa. Ọlọ́run bá. Edo wa gwa gwa, Ọlọ́run bá na yiko bo kin ko bo. Destiny, to at my age today, yen wo wo kan kere wa yen je be kin ni me. At my age, to God be the glory. Na be your boy kan, and he is still a baby. O ma understand me now. Osabua bless e ke gbo wo kan pa. Eri aru wa ukpokpo re fe, e fe ake. Yes, so my darling. Eru kpokporo. Yes. So, Nothing like fake account. Eru kpokporo. It will not shake. Unu saba gie e, no ne ru yo unu saba gie e, dere yen, unu saba we ni e, ne gbera, ne gbe ye ni awe ne. That is the only thing I have for him. Yes. But the only thing is coming to media now go for this kind of a thing. I think it's not really a good thing. People always want to get violent on them. I mean, we are violent, they want to cause commotion. That is the truth. Okay. Because it's like, especially the women, the organization today of the women. Iya mo kono iho na rie ba ero. Neda na do mi we Destiny wo ka, Destiny do rie ba wo ka eh. Iya e ba go baby. They not have priority for other men to be doing it. I know women will never allow that. If I hear you wa, if we are not where I kill you, wa say I know you. Ugbo obi ere gi we ne wa la wo wo. Ime le a platform when I hear you where. Mume imi ani ase ayi. Awo ni ibi wa wa igwojo Destiny. Awo ni le yan wonu vi be ka we la wa. Abi edu kai. Huh? A to woni gwa mi Destiny no vi be ka la wa lo mo meta la wa. Yeah, this is ni amu la wa. Ami e mo mo ho mi ata be media. Di am other things no kind business ni awu be. Iye to ni wo e mi e odo ame gba me mu ame. Ne kwe ko fo gbe o ta la dia. O ma ma gbe ya na. Egbe wa mo me. Egbe wa mo me. I just try to penetrate the matrimonial for just Even when they not in large, if I was Destiny, me gwa lo to e wa vi becoming a gbe avian boy awe wu. Àwọn bọ̀ we na na na. Egbe no kero pe gbo kere Destiny. Iya avian boy awe wu. Igbo pa no pa. He dey suspect any of them. He dey suspect any of them. He dey gbo pa no pe wa avian fa boy awe wu. E won no ri mo bo na na no ke wu to ne bu ni aju la me again. Ya me ke na ya ko. Normal thing, only wahala. Ogu la me ni e ke na gwale mi sahara e, e ku ba ni na omodo. E ke na gwale mi se akara e ku ba ni na omodo. So ku ya ma e di ya ma e gbe ni ya na omodo. Imo isami o ma no he ya so wa gun ya gun na. Okay. E Destiny e tun yin e ku ma baba. Wa we then at her 80s. Early 70s, 80s. A Destiny should be a baby. Okay. Ayipale ri eni wo gan. Itota yo ne. Iye ke fi yo. Okay. Ima ni do go far to some area man, man no rume a man ogwana. Era is a man. But your sass na true. Yes, sir. Then issue ya na so wa. Every Destiny avie my boy. Egbo pa emi na akoko re boy. Okay. All right, Daddy, no problem. Wa se omo wa no Destiny. Omo no wa bi e no omo wa no. All right, Papa. No wahala. Eri yen. Take your egbo he. Okay. Ya mi me nya o ma no kwana. So ko wa kai kama we wo ma no ga no 70 na on his beer, but for the respect I have for the elders in the family. Anyone regbe no po ma ro. Iyobo ni awuye ma na wuye e ma de dagbon nege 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 le gbe egbe ma ni awe na fo. Yeah. O wa yi me kenoro ma no awe na he e kenoro e kenoro at all. Okay. Well, sister. All right, sir. Oyo, we are doing wala wa je. Wala o, Destiny. Osa ugwe. Destiny o, no be bagwa o. Destiny o, Osa ugwe wa no be no Destiny o. No be bagwa o. Destiny o. Speaker, you don't. Osarugwe. Destiny o. Ubayi mieka oya you love o. Destiny o. Osarugwe. Destiny o. No ye gwagwa o. Gege. E be like say Baba don understand wetin dey happen. Baba no understand. He wetin Baba ye why azili ya wo wa. No, Daddy no understand wetin dey play. Daddy no understand. Two of them come out. I'm not sure say that video. I don't know. Many people that is involved in this matter. Now she dey swear. That's how many people wey involved. Okay, let's go back to a write up after. Let's see write up. Yeah, see them o. You don't see them? Does it mean all this time they were living fake? Waria, YouTube, my family. Well, does it mean when all this were all fake? Wa, awe, no ya uda gbia ga do jija, to fail yo. O gba ni me marry ona we because you had to marry ba me. O wa ri okuni de we. Sister Bokian. O wa ri e pe la we wa ri owo me latia. Iye ke we gbe si ba ri me do ne reason. Me iya do ba wo gba me bale ki ayi me avien. If you were you Bush ne. Hey, George Bush. Let Bush. If you were a Bush. You come out with my zone, egbe. I need it. I said, and then, the time I leave my husband, my ex. So when I can't go into second relationship, if you were a Bush, George Bush, if you George Bush. Oh, no, that's all about you. My zone, egbe, we no dey zone for our egbe. So that the body jini jo, me wa la dia me iye wana. Iye we no ma gi wana yi kodo, e gi wana yi kolo, ma ni ya swear. I'm not good enough. Ono so ba ni ba me. Nu we wa ni e dede, nu we wa like ni. Ah, ni la wa me. O gba me gere no ya gba ya me si as a married woman, no te no ya ho me. As a married man, me wa mo, me wa ri, me relocate gi oni. Yes. Ni ya wuju wa. So as I come dey date this man, later we want mama come, when mama come by, as I lost my mother, we want do burial. This man say both of them were fooling themselves. Okay. This man say he wan go pay my diary. He don call family. I say, "Ijo, Ijo, Ijo, Idari, Ijo, Idari re." You know how they do for Benin now. Okay, but say, "Yare da for where? Not my yare da for where?" Ijo, Ijo, Idari. For where? Who does that? Me. No, that way, bo. Where do we go, you mo? Oh, me go Nigeria, we balu, we dia. O ko we le bi, no, we ne, we na wa. I will just calculate. Now, well, yeah, I know the way we second wife, I be concubine, girlfriend. Anytime we come, I test. Anytime we mure, even I love we mukba. Even I love we mukba. Ah, I'm an international. International Azamama. The only Azamama, Sister Big G. The only leader that lead another follow. The leader that lead with wisdom. Above all, the only woman wey go enter anywhere, the atmosphere go change. Well, when we the moon where, akwara moon no nyame, where we ba, we vi ko we kwa ge so no we bugbe. We make it to she, we the way la wa, is a tick. I said you do ko talk it. Uwa wa, this no he. Cause in we una, we when you star ni agbe word, you no gbanwa. We we ge, you no gbanwa. Okay, let's move there. And now we kwe, ikwe, ikwe. Fear beat you. Fear beat you. Equal marriage. I'm away. Ikpe ano ira da iwo do itie babe. Afa. Ya we eh. Ijo because ima bega owewe you are ready. Just for abroad sake, go diggy, Asians of among them, they just want to belong. Imari ene, na get back. Na, we need to marriage. Who does that? They can agbe no kukuji. Na, la best go do. Ne marriage ajena. Marriage fear, fear and worry. The boy now go hell, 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 hell. All scatter my boy ni today, tomorrow. My man ni na we kwe. Owe da misa washa wo home. O se mana ni mare na gbe. We are mu me igbe jere we aye ki aga ya. Why we are married we ya we ve mi wa. Ma me mi wa ma igbe ya ve. U we ru ye ki ana de ya ka vi we. It's going to be war. U lo we la we. Wa ko ejo. O we me e me na we me ko me marriage if I beat you. The crazy the man, you don't know your mate. You know yakpa. I say, any marriage ya scatter. When I go na wo we go ru wa. Bele never. Eh? Eri o ya bi ole here. Yeah. Yeah, I beat you by friendship. Ọmọ yìí, ọmọ yìí gbedia. Ma na imi o wa ni ma yi pe ave. When you use me to swear imi o wa, use it to swear imi o fun egbe. Once you use me to swear imi o wa, imi o to, then I will use it to swear imi egbe ke. Who does that? Let's go there. Wa da mi o, ide, obun. Destiny. Eh o. Ugu ka ya ga o. Then. Okay. No, no. Expression day. Dinner. So, like everybody call the, okay. We'll listen to this man. This man get So, allege, I don't know whether na true. Na him write that. But say, Epa, na you write that thing. Epa, you lose guard, or you fuck up well, well. So it's obvious. Your first wife, you no love that woman. Na your second wife, na you love pass. You just marry the first wife. Make we online in-laws no go talk say, ah, na wow. After everything, you serve this woman breakfast, you no marry another so so person you go marry. That is why you do all these things. Because I no see where be say fake account go write you message. Next thing, just vomit everything, give fake account. As if you dey wait, make something happen, make you pursue that your first wife. Yeah. How fake account go write you things dey tell you about your marriage? Next thing, you tell her say, whether you know how much wey you don spend for your first wife head, nothing to show off. Fake account still dey tell that your first wife dey cry every day and night. You say you no care, make e kpai herself, wan kpai herself. Fake account tell you now say because of mother of four, you say it's not about mother of four, but na your life. So it's obvious you choose your second wife over your first one. Next thing, you say because of say you marry her, say na your second wife make you marry her. Hey. So women dey go through a lot for marriage o. I dey tell you all these things every day. Imagine now. So it's obvious this Epa and second wife, dem be more one A and B, B and C, let them be. They don't put that first wife there as may not be like say now, you know. Then they go meeting for her back. So if at all say that message na real, Epa, you no try o. But maybe this your first wife, I go break up. This man, I no go marry again. If true say that you get a handwriting. Yeah. Because how you say you go team with your second wife, dey fight your first wife underground. E no make sense now. You no suspect anybody. Your mind just go brrr to the first wife. You come dey talk many, many things. E come be like say e get wetin she don do you before. According to your writing, because say you marry her, so it's obvious she do you something wey be say you never forgive her finish. But no be like say after the stay wey don stay, you push am comot, you no marry am. You come be like say you dey heal the injury, but the injury never heal finish o. Then wetin dey happen? But the annoying part, not these Benin people for online. Dem leave who dem go stone, dem go dey stone wrong person. For them to dey drag this Epa, say Epa, wetin you do, e no good. Why you go dey tell fake account about your marriage? For you to even block the fake account, to investigate the fake account, Epa no do am. You go dey talk everything now. Fake account, e dey mission, e don leak the chat. People now don see am. Your first wife don see am now say, ah, this man no even love me o. You no even fit defend me. If at all, you just open up everything. For them to dey drag you say you do bad, dem go dey drag your first wife and second wife. All these things no make sense. Edo people on social media,